Валлахи, валлахи. До, уьш кӀант вара суна иза, турпал хӀинца дуьйцуш хаза дацахь, уьш кӀант вара, ас иштта кхиавина вара иза, воккхахь верг вара иза. ХӀора а дена а уьш хир ву-кх шен воккхахь верг, кхин а ма вой ахь чохь хьажа а, кхин а, чӀогӀа уьш кӀант вара. Тахана Цул жима кхин пхи ваша ву цунна? Кхин пхи ваша ву цунна. ГӀиллакх а долуш, гӀуллакх а долуш, шаьш муьлш ду а хууш, мичара ду а хууш, ву и пхи ваша. Уьш вара, алхьамдулиллахӀ, АллахӀан хастам беш ву со, АллахӀ са иштта дӀавигна. Везам везара суна, хӀора буьйсанна со дӀа массаза вуьжа, гӀенахь гур варий техьа суна олий, дӀа а вуьжу со цунна сагатдалуш. АлхьамдулиллахӀ, инна лиллахӀи ва инна илайхӀи раджиӀун. Вай ша верг АллахӀса кхоьллина ву, АллахӀе юха а доьрзур ду. Цуьнга даиман олура ас, Абдуллахь цӀе ас тиллина яра цунна. Муха тиллина яра, тхайн воккхахь волу вешига, йоккхана яц суна и вешан юкъахь, иштта ойгӀаза ву тхойша. Сан ала, суна ала томехь дац, ахь туьллуш санна Абдуллахь алий, цӀе тиллахь аьлла, тхан вешига лан иштта тиллина яра. ТӀаккха ас хьоьхура Абдуллахьан. Абдуллахь боху хӀун ду хаьий хьуна? Иштта АллахӀан лай ву бохург ду хьуна. И хьайн цӀериг хьаьжжина хилалахь, Абдуллахь. Зуламе ма хилалахь, иштта ма хилалахь, гӀиллакх хилалахь, оьзда хилалахь, хьайн дин лелош хилалахь. Къонах хилалахь, Абдуллахь, къонах, иштта хаза нахана юкъахь къонах а волуш хилалахь, олий, хьоьху ас цунна. Не только шен дена къонах хуьйтича, дерриг бусалба нахана ша къонах хуьйтича, дӀавахара иза. АлхьамдулиллахӀ. Хьоькхар, шен жима волуш шалвина ши ваша ву цунна, уггар жима шиъ. ХӀинца 8 шо кхаьчна цунна, церан 6 шо долуш, 7 шо долуш цо гӀатта а вой, крам боху вуьгий, шиъ сам ца ваьлча, тӀе шийла хи а тухий, зал чу а валлой, зал юкъе дӀа а хӀоттавой, и шиъ сам валлалц. ТӀаккха церан нанас, иштта, Абдуллахь, ма Ӏезабе, уьш кегий ма бу аьлча, вай ша шийна юьхь тӀе хи а дешна, шийга ламаз ма дойтура аша, ма чӀогӀа кӀадделла шу, хӀинца цаьрга а дайта ламаз, олуш иштта вара. Ша царна хӀума деш ма вац, ша юьхь тӀе шийла хи а тухий, ламаза гӀитта боккху уьш. Ламаз цара шайна деш ду, суна деш дац бохуш, иштта къамел дора. Иштта масал гойтуш вара. Ларам муха бара цунна, со балхара цӀа веача, турпал, со гӀелвелла хуьлура, болх бой 12 сохьтехь цӀа а вохий, со дӀависча, дийнахь цӀа вохура со буьйсанна болх бой. Со дӀависча, цу чохь моз буьйцуш ца хозуьйтура-кх цо. Оццул чӀогӀа ларвора цо, со са доӀийта вай дега олий, и бераша а ша верг саца а вой. Со самаваллалц лела хууш кӀант вара, чӀогӀа лела хууш кӀант вара. Цунна дукхахь долу хӀума ша, со и цехь ца а волуш, цуьнгахь долу гӀиллакх хӀара мичара Ӏемма те, цунна а бохуш. Уже ша шена Ӏама а Ӏемаш, гӀиллакх дерг, гӀуллакх дерг кхиъначул тӀаьхьа. Иштта хьан вохуш вара.